Jichuk Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Wokolyal Dios, hermanos. Este, ayotik casi, casi que ta bit'il xkaltik, un mes te ya jpastik te, bueno, mes y medio te ya jpastik te campaña evangelística, amado hermano. Ahorita prácticamente spisil te bin nok'o jpasbeltike, nok'o jpasbeltik entrenar, jich la jpasix tomar te jo'one. Ay yu'un nok'olikot xa ch'in ejercicio porque ya me xtal te k'in ku'untik ya jpastik te yu'un campaña ta sk'ajk'alel te 18 ta li' ta iglesia ya xk'ot te jueves. Hasta ahorita jich ay te agenda te ta viernes, teme jich ya sk'an yo'tan te Diose, ya xk'ojotik a te banti lugar Contento, ta, perdón, 18, 19, ta 20 sok 21 ta spat te Coppel, teme jich ya sk'an yo'tan te Diose. Ay muk'ul a'tel, bayel a'tel, amado hermano, bin pasel ya sk'an, y jk'opontik me Dios yu'un. Ay bin ut'il lek ayotik a. Te ja'uk Dios ya ya'botik xan permiso yu'un ya kiltik, ya jpastik, ya jokin jbatik ta spasel te muk'ul k'in, amado hermano. Bi yu'un te ya kal te muk'ul k'ine, porque ya yal sk'op Dios: Teme ay mach'a jtuhluk, xchi, te ya xnojpij talel o te ya sujtes yo'tan o te ya xchebajtes yo'tan te ya xtal ta stojol te Diose, ay la jmuk'ul k'in ta ch'ulchan, xchi. Y ja' nix jich ya sk'an ya jpastik li'uke, amado hermano, ja' yu'un ja' skuentahil te ya jpastik te campaña evangelística, kermanotak. Te aunque jtuhluk, amado hermano, te mach'a ya yik' ta yo'tan te Kajwaltik te ta k'in a te wa'iy, amado hermano, con eso basta, hermanos. Ya jk'antik te bayeluke, pero teme mayuke, aunque jtuhluk, kermanotak, te ya xsuj talel ta ye'tayok te Kajwaltike o te ya xtal yik' ta yo'tanik te Kajwaltike, hermanos, ja' sk'inul abi. Ja' yu'un chajpan me jbatik jiche, kermanotak, te ya xtal te muk'ul k'ine. Amén. Y te yan k'in te la jkal te sajwnaxe, ja' te bit'il yo'tik ayotik ta pas k'in. Hermanos, te Kajwaltike la slok'esotik ta sk'inal te Egipto. La slok'esotik talel a banti chukulotik, banti ayotik ta wokol, banti ayotik ta spasel te binti ma lekuke. La slok'esotik talel tey a, xchi. Yu'un la ya jkich'tik ta muk'. Yu'un la ya jpasbetik k'in. Yu'un laj, amado hermano, ya kich'tik ta muk', xchi te sk'op te Dios. Ay yu'un, amado hermano, te yo'tike, ayotik me te jiche te ta pas k'ine, y yo'tik ya jpastik recordar, yo'tik ya k'alal ya xk'axat, yak atsak te waj sok te copa te chajpanbilixe, yak ataj ta na'el te jun k'ajk'al ay mach'a tal la yak' sba ta lajel yu'un sk'uxulat ta yo'tan. Amén. Pero ta ora ini, amado hermano, jich ya x-ochon bael. Yakon ta más o menos ya'iyel, mayunuk ya jk'an jich ya xk'ot ta jcuenta, ni ayuk mach'a ya jk'anbetik jich ya xk'ot ta scuenta. Pero yakon ta yilel bin ut'il ay te mach'a ay ya sta smul, kermanotak, li' ta sba te balumilale. Te ay mach'a ya sta smul ta sba te balumilale, te bin ya xk'ot ta pasel ja' te ya x-a'bot jich ya kaltik te demanda te xchie, ya xlejbot smul. K'alal lejbotix a te smule, ya xtal te j-a'tej jpatane, ya yich' tsakel bael, ya xbajt ta chukel. K'alal chukulix a, amado hermano, ya kiltik te bin ya xk'ot ta pasel, te ya la xjam jun expediente yu'un te bin a te la spase, xchi. Te bin a te smul te la staje, banti te jowiye, bi yu'un te jich la spas, ya xjajch ta pasel investigar, amado hermano. Y teme ay mach'a, jich ya kaltik te k'alal ay mach'a ya xchujke, seguro ay mach'a la slej te mulile. Seguro ay mach'a la sjach sba, la schajpan te junetike, la yak', la spas presentar te demanda ta stojol te j-a'tej jpatane. Ay acusador, xchi ta jalel. Pero kermanotak, ya kiltik te k'alal ya sta yorail te juicioe, ya kiltik, amado hermano, ya xte' ay te juez, te j-a'tej jpatane, ya yik' talel te mach'a ay smule, ya yik' talel te mach'a ya xlejawan ta, ya slej te mule o ja' te ya spas acusar xkaltike, kermanotak, a te mach'a ak'awan ta chukele, ya x-ik'ot talel, ya sitin sbajik, ya xjujtsajik. Y ay, amado hermano, te mach'a pasot acusar te xchie, te mach'a chukulixe, ya x-a'bot derecho a jtuhl s-abogado, xchi. Ya x-a'bot slej jtuhluk a abogado. Teme mayuk stojol awu'une, xchi sk'oblal, ya ka'batkotik jtuhluk li' te a abogado ya skoltayat, xchi te j-a'tej jpatane. Pero hermano, k'alal ya xjajch te ich'el ta k'ope, te s-abogado te mach'a chukule ya skoltay. Ya xjajch, ya spas integrar ejuk, ya sjach ejuk te s-expediente xkaltike, amado hermano, yu'un ja' ya skoltay te mach'a chukule. Pero bayel vuelta, amado hermano, te li' ta sba te balumilal te abogadoe, ay ya xchon sbajik, kermanotak. Te mach'a ayik ta abogado, ay ta licenciadoile, amado hermano, ay ya xjal tit'abotik tak'in yu'un te mach'a te ya sk'an ya x-uts'inwane, entonces ma ba yak awich' ix koltayel, aunque mayuk te amule. Aunque la awich' chukel bahel inocentemente, mayuk te amul, mayuk bin chopol apas, pero lejotat ak'op. Pero te abogado te la ale te ya skoltayate, amado hermano, laj ta manel ta tak'in. Pero jpastik bendecer te abogadoetike, pero ay jich ya xk'oht ta pasel, ya xbajt ta chonel. Pero amado hermano, yu'un ma ba ya jbohl-k'optatik te abogadoetik, porque es una bendición también. Jpastik bendecir abogadoetik. Pero te amado hermano, ja' nax jun como un ejemplo. Pero ya kiltik ta ora ini, amado hermano, te sk'op te Dios ya yalbotike: Kal jnich'nab, xchi. Tsajtaya me abahik, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Tsajtaya me abahik, xchi te Kajwaltike. Pero ya yal te Kajwaltik te ya kalbeyex ja' k'op ini yu'un ya me atsajtay abahik. Yu'un manchuk ya xyajlex ta mulil a, xchi. Yu'un manchuk ya apasik te bintik chopole, xchi te sk'op te Diose, amado hermano, te sjun te Diose. Pero, xchi, teme ay laj apasik te bintik chopole, teme ay laj apasik te bintik ma lekuke, teme ay bintik banti juxp'ij te awakanike, ay banti yajlexe, xchi te sk'op te Diose, ma me xamel awo'tanik, xchi te Kajwaltike. Ay me abogado ka'beyejexix, xchi te Tatik Diose, kermanotak. Ay jun abogado te ma ba ya spas falla, te ma ba ya xlaj ta lotloyel yu'un te skontrae, sino que ja' ya skoltayat y ya yalbotik te ta sjun te Diose: Ma la ayuk ch'ayem ni junuk vuelta te mach'a te abogado awu'un ta ora ini, amado hermano. Ma jna' teme ya apas entendere o ya xchiknaj te bin a te ya jpas explicare, amado hermano. Te pukuji, amado hermano, ay akontra, ay jkontra, ay jkontratik ta pajal. Tenemos a alguien, amado hermano, que no nos quiere ver bien. Mach'a ja' te pukuje. Te pukuje, amado hermano, mero t'ojol sit ta atojol k'ajk'al, ajk'abal, k'ax talel te semana, k'ax talel te k'ajk'al, ajk'abale, te jujun hora, jujun minuto, cada segundo te pukuje t'ojol sit ta atojol. ¿Y bi yu'un? ¿Bi yu'un, amado hermano? Te p'ij te mero ya'beyel stiempoil te pukuje. Te pukuje ba nax ba te tey st'unat bahel a, interesado ay ta atojol. Porque ja'at snich'anat te Diose, jo'on snich'anon te Diose, ja'ex, amado hermano, snich'anat te Diose, sna'oj te pukuje, amado hermano. Pero como te ya'tel stukele ja' te ya yal te ja' jinaw. Te ya'tel te pukuje ja' experto yu'un ya sjinat ta akuxlejal, ya sjinat sok te awihname, ya sjinat sok te amamalale, ya sjinat sok te yutil te anae. Ja' yo'tanuk te ayuk división ta akuxlejale. Es experto en esto. Pero para que yu'un ya xju' yu'un ya sjinat, amado hermano, yu'un ya xju' yu'un ya spas a destruir como persona, como con tu matrimonio, sok afamilia, amado hermano, y como hermanos en Cristo, es que ya st'unat primero te pukuje. Primero ya t'ojol sit ta atojol. ¿Bi yu'un te t'ojol asite? Nok'o spasulat investigar. Nok'o yilbel bin a te yak apase. Teme ay banti jowiyat, jtebuk a te banti jowiyat te, amado hermano, la jambetik te puertae, ya x'och talel. ¿Y bi yu'un te jich ya kaltike, amado hermano? K'alal ay bin tebuk detalle la apas cometer, amado hermano, la apas, amado hermano. Te pukuje, ya yalbotik te sk'op te Diose, ya la xba spasotik acusar ta stojol te jtatik Diose. Ja' yu'un, kermanotak, bayel sk'oblal te jo'otik, jo'otik, te k'alal ya xwayotike, te k'alal ya sakub te k'inale, te k'alal ya sta ojel k'ajk'ale, te ya kalbetik: Kajwal, pasbon perdón teme ay banti jowiyonix te ma jna'ixe. Porque, hermanos, ay banti jteb te binti mero lek ta pasel yilel, pero chopol ta sit te Diose. Pero teme ma la jk'antik perdón ta stojol te jtatik Diose, amado hermano, ya xtal te akontra, ya xtal te acusador, ja' te pukuj sbijile, amado hermano. Ya la me xtal ta stojol te Diose. La bal awilix a me anich'an ine te bin la spase. Y ja' xan teme ja'at ma ba awaloj, ma ba ak'oponej te atate, ma ba ak'oponej te abogadoe, ma ba awalbeyej te abogado te k'el awu'un te la yal li' ayoni ya jkoltayat te xchie. Ya me x'och ta jamel te aexpediente, hermano, ya me apas sufrir skonsekuenciaul. Pero teme yalat, hermanos, teme ay bintik la jpastik te chopol te ma lekuk y teme ora talotik la jkalbetik te abogadotik te ja' te Kajwaltike, hermanos, k'alal ya xk'ohchan te mach'a ya slehbat te amule, ma xamel awo'tan. La jkilix, la yalbonix y k'opojonix sok, xchi te Kajwaltike. Pero teme ma'uke, hermanos, ya me xwokolijotik. Pero te bin a te nok'o kalbetik ta ora ini, la yal te sjun Diose: Abogado tenéis, xchi. Ay me abogado awu'un, xchi. Pero ta ora ini, amado hermano, te bin a te ya jk'an ya jpas trasladar ta jtojoltike, kermanotak, es que te ja'at sok te jo'one, ma jna' bin yilel te akuxlejal k'ax talel te semanae, te uje. K'ax talel jun u, semana, k'ajk'al, ajk'abal, jun hora, jun minuto, segundos. Ma jna' bin la jpastik ta tuhlutul, kermanotak. Repente ay bin la jpastik. La jkal bin ora mayuk mach'a xu' yu'un ya yal jtuhluk te jo'one mayukix jmul, te xchie. Pisil jmul awilotik. Pero a diferencia, amado hermano, te ja'at te ach'uunejix te Diose, te awik'ojix te Cristo ta awo'tane, teme ya xnojpijat ta stojol te Dios awu'une, ya spasbat perdón, ya xch'aybat ta yo'tan te amule, xchi te sk'op te Diose. Ja' yu'un ta ora ini ya jkalbat, ya jpasat ta invitar, kermanotak, ya jpasbatik ta invitar o ya kalbat te awa'iy te mach'a li' ay ta mesa ini, amado hermano, ja' te abogado te mayuk ch'ayem ni junuk vuelta yu'un te tsaltanba pleitoe, kermanotak. Te pukuje ya slejbat te amule. Pero teme yo'tik ya xk'axat ja'at nix, ya xk'axat, ya xnojpijat ta stojol te Diose: Kajwal, la jpas te, k'alal yak ana', la jpas te wa'ye, la jpas te wa'ye, la jpas te wa'ye, ilinon, utawanon, la jbol jk'optay te jchan jbajlame, la jkut te jmamalale, la jkut te kijname, la jmaj te jnich'ane, te ma la jka'bey te hermano. Ja'at nix yak awal ta awe, yak acholbebel te abogado. ¿Sabes qué, hermanos? Te abogado la yal te Diose: Ya xch'aybat, ya stubbat spisil te amule. Porque ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano, ta sjun Hebreos 7:22: Ja' yu'un te Jesús la yak' k'ojtuk ta pasel chapbil k'op te k'ax lek xan a, xchi te sk'op te Diose. Te ja'at te acusado ayat yu'un te pukuj, te bin ut'il te la apas te bintik ma lekuke. Te k'alal ya xtalotik a te ta smesa te abogado, amado hermano, te smesa te abogado. Ahorita ya jpastik presentar te Jesús como abogado ku'untik. Ma jna' teme kach'unike. Na'a me te Jesús ja' jun Dios jich kaltik, amado hermano, te ya spoxtayat ta chamele, doctor. Pero en este caso ya ka'iybetik sk'oblal ja' Jesús o ja' jun Dios, amado hermano, te ja' abogado awu'une. Pero hermano, si caso ay bin chopoj pasoj, mayuk te jdemanda, repente xchat, mayuk, pero la apas mulil. Y bin a te amule, pero mayuk jpasoj mulil, hermano, mayuk yakubon, mayuk binti mach'a jmiloj, mayuk wan la apas, pero ay ilinat. Mulil ta sit Dios, ya yal te sk'op Dios, ma me x-ilinat süna k'ajk'al, xchi. Pero ay ma la atsakix awe'el, wayat yu'un te slab awo'tan, yu'un la yutat te jnantik awu'une. O le ja'at hermana ants la yutat te jtatike, ma bujts'anix k'inal awa'bet swe'el te amamale. Ilinat la ta amul. Ay wan mach'a la awa'iybey sk'op y ejchnaj te awal awo'tane. Ay wan ajta stukele, ya ka'bey awil, ay yu'un sna' mach'a a te yak sbol k'op ta achiotik, hermano. La atajix amul. Ma jna' teme ay jich apas. Te ay bahel te así dijeron de usted. Santo Dios, ban ay xchion. Ya jten ta carro te mach'a ay scarro. Ya jch'oj ta ton, xchi te yane. Ya nanix stoj aban k'an bajtuk. Ay jich ya kaltik, la jtajix jmultik abi, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te Diose, k'alal ya xtalat ta stojol te abogado awu'une, jalame spisil te bin a te la apase. Te ban k'alal yak ana'e. Pero teme ban k'alal ma xana'ixe, ja' nax jalbe a Kajwal, teme ay to xan te jmul te ma ba ya jna'ixe, awiloj atukel, ana'oj atukel. Xchiukat me, xchiukon me, xchiukotik ta stojol te abogadotike, kermanotak. Ya yal sk'op Dios, ya la sch'aybotik ta yo'tan. Ya la ya'botik te yach'il chapbil k'op, xchi te sjun Diose. Ja' yu'un te Jesús la yak' k'ojtuk ta pasel chapbil k'op te k'ax lek xan, xchi te ts'ijbabile. K'ax lek xan te chapbil k'op te la ya'botik jilel te Jesús, te xchie. Ta primero carta yu'un te Juan, capítulo 2, verso 1, jich ya yal: Kal jnich'nab, jich ya jts'ijbabeye skuenta yu'un ma ba yak alejix amulik a, xchi te sk'op Dios. Ja' te la jkalbeyex naxe. Pero teme ay mach'a ya sta smul, ay mach'a ya xk'opoj ku'untik ta stojol te Tatil, ja' te Jesucristo te toj yo'tan stukele, xchi. Ta kaxlan k'op ya yal: Te intermediario entre Dios y nosotros ja' Jesús, ja' abogado, kermanotak. Entre el juez y el acusado que somos nosotros, intermediario Jesús, el abogado. Hermanos, ay baheltik ya kaltik: Ah, pero te jo'one laj nix jpas a te bin chopole. No soy digno de tomar el pan ni de tomar la copa, porque bayel te jmule. Laj jpas te bin chopole, ma ba ya jtsak te waje, ma ba ya jtsak te copa, porque ya yalik ta sjun Dios, teme yak atsak te waj sok te copa, y teme ay bin chopol te la apaso, toyojibal me amul ya xk'oht, ay xchijik ta jalel. Ay jich ya xk'ax ta jpensartik, hermano. Pero te bin ma ba awa'iyeje ja' te ayal ini: teme la ataj amule, ayal te sk'op te Diose, amado hermano, ay mach'a ya xk'opoj ku'untik ta stojol te tatil te xchije. Ay laj abogado, hermanos. Porque ini, amado hermano, ayotik ta jun juicio. Acusado ayotik ta jpisiltik yu'un te pukuje. Te pukuje la yilojat bin a te la apase, bin a te la apensartaye, bin a te pisil, amado hermano. Pero te ora ini li' jutsul te juez. Pero también li' ay te abogadotik, ja' te Jesuse. Hermanos, yo'tik ya xk'axotik ta jun juicio. Pero jun juicio te banti mayuk mach'a ya xtal, ya xtal yal: Jala te amule, ma ba xchi ak'olal. Li' ayonik, Kajwal. Ay nix a te tut ilinone. Ay nix a te la jpas te bintik ma lekuk ta pasele. Ay nix a te bin a te ma xtojobone, li' ayonik, Kajwal, pason perdón, te xchiat. Ja'at nix yak awal. Y ya yal te Diose: Ay mach'a ya sta smul, ay mach'a ya xk'opoj yu'un ta stojol te tatil, ja' te Jesucristo te toj yo'tan stukele, xchi. Away, amado hermano. Away, kermanotak. Tiene usted abogado, amado hermano. Ay abogado. Ja' yu'un teme ay bintik la awa'iy aba ta smelelil, hermanos, teme ay bintik la awa'iy aba te jowiyate, k'opona me te abogado, ja' te Jesús, Jesucristo sbijile, amado hermano. K'opontik: Kajwal, ja'at te lekil abogado ate. La jtaj te jmule, li' ayone. Y ta k'alal ya jtsaktik te waj sok te copae, amado hermano, ya me yak'at ta libre. Hermanos, te k'alal ya x'ayin te sentencia, ma jna' bit'il sbijil, como abogado kon, pero más o menos. Te ya la x'ayin te careo, xchi ak'ay te k'ope. Jutsul te mach'a ay smule, jutsul te mach'a ya sle jmulile. Ya x'och te ich'el ta k'ope, amado hermano, ya x'a'aybot te sk'opike. Y ta patil, al último, amado hermano, ya xjalbot ochuk jilel ta cárcel porque ay nix a te mulile, o ayuk jiluk ta libre porque mayuk smul. Te mach'a ya spas dictaminar te waye, ja' te juez. Pero yak yalbel te sk'op te Diose, amado hermano, te yo'tik ayotik ta juicio. Pero te mach'a li' ay ta ora ini, amado hermano, ma ba ya to yal te ya awich' pasel condenar porque stojbejatix te amule. Tojbilix te amule. Ja' yu'un la yalbat ta ora ini te ja'at te la ataj te amule, la' ta stojol te mach'a ya xk'opoj awu'un, ja' te Jesucristo, k'opona. Ya me xch'aybat ta ora nax te amule, ya me stubbat te amule, te xchije. Te mach'a ay ya x'och a te ta chukujibale, ya la yal te ya xjil te s-antecedentes penales, te xchije. Teme ay mach'a ya xbajt ta sjojk'oyel te s-expediente o ya xlok'eswan te s-historiale, te ya xchiknaj a ini, ay chujk yu'un la, hermanos, k'alal ay aka'betik choque te carroe o te ay bintik chopol te ya jpastik a te ta banti carretera, ya la xbat ta chukel y ya me xjil te expediente awu'une. Teme ay la awa'iy majaw ta calle, bat ta chukel yu'une, ya la xjil te expediente awu'une, manchado la ya xjil, xchi te k'ope. Ja' yu'un ya bayel mach'a ya sk'an antecedentes no penales sbijil. Teme limpio lok'e, lek abi. Pero teme ay, ja' ini winik ini ay bi la spas ta calle, la smaj yijnam, la ya'iy majaw ta calle, la ya'iy elek', spisil laj te ya xlok' a te ta banti sjun expediente awu'une, hermano. Pero te juicio te ayotik ta ora ini, kermanotak, ma ba ya xlok' tey a, kermanotak, te bintik laj apas talel te wojchajeyixe. Ja' nax teme laj awal ta jamal ta stojol te Jesucristoe, kermanotak, ya la stub spisil. No quedará ningún antecedente, kermanotak, ta stojol te abogado te li' jutsul ta koleltik ta ora ini, kermanotak. Porque ay yu'el ta Antiguo Testamento ya yal te ch'ich'e ya la sbombeik ta sti'il te snajike, yu'un laj ma x'och a te k'a'el chamel o te chopol chamel o te contra, te xchije. Pero te sch'ich'el te Cristo te li' ay ta ora ini, amado hermano, te ta jts'in xan ya jtuuntestike. Ma ba ja' nax ya smak, amado hermano. Ma ba ja' nax ya spas cubrir, sino que, kermanotak, ya stub spisil delito awu'un, ya stub spisil te amule, kermanotak. Melel la stojix jilel, amado hermano. Ma jna' teme ya jpasbel explicar, repente ya xchuk sba ku'un, kermanotak. Lo que le quiero decir es que teme ay amul te wojchajix talel, teme yo'tik yak awal ta jamale, ta yo'tan te juez, ja' te tatile, ma ba ya sna'batix pajel cha'bej te amule. Yo'tik nix ya xtub jilel, amado hermano. Yo'tik nix ya yak' xjilat ta libre, kermanotak, k'alal bin ora ya jtsaktik te smesa Kajwaltike. Pero para eso jalbeya me te abogado awu'un spisil te bin la apase. Nos asinceremos con el abogado, diciéndole todo, amado hermano, para que el abogado hable por nosotros al tatik Dios. Y yu'un k'alal bin ora, amado hermano, ya spas dictar te sentenciae, libre xchi me ak'ojlal, amado hermano. Ma jna' teme yak ach'uune. Ma jna' teme yak ach'uun que ya eres libre, amado hermano. Ja' yu'un la yal te sk'op Dios te versículo anterior: Ma me xapasix te mulile, xchi. Ya kalbeyex awa'iy yu'un ma me xapasix a te mulile. Pero teme ay to mach'a la spase, ay me s-abogado, ma me xch'ay ta awo'tanik, xchi te Kajwaltik, hermanos. Lom lek yo'tan te Diostike, kermanotak. Ya kiltik bahel. Ik'aik tal te jujp'en wakax sok milajik, xchi. Ja' ya jwe'tik, ya jpastik k'in, como te jnich'an chamenix a, pero cha'kuxajix tal ch'ayem, pero la jtajix, xchi te state. Jich jajch spasik k'in yu'un yutsil k'inal, xchi, amado hermano. Ja' yu'un te ora ini, kermanotak, ch'ayem a te snich'ane, chamenix a te nich'anile, pero sujt talel. Y mach'a sk'oblal ini, amado hermano, ja' te ja'at te yak ak'opon te a-abogado, li' ayonik Kajwal, li' ayonik licenciado uta. Porque hermano, te k'alal ayotik ta mulile chamenotik k'ojem a, kermanotak. Ch'ayemotik k'ojem a te k'alal ayotik ta mulile, pero k'alal ya xtalat ta stojol te a-abogadoe, ya yalbotik sk'op Dios, cha'kuxajix, xchi. Porque ta skuenta te elementos te chajpanbilix ay kuxajel, amado hermano. X-och kojel te kopae y ya spas ya'tel ta jtojoltik, pero la jtajix, xchi te sk'op te Diose. Jich jajch spasik k'in yu'un yutsil k'inal, xchi te sk'op Dios, kermanotak. Mambilatix ta sch'ich'el Cristo. Bistuk ta ak'op te k'ux obol sba te Kajwaltik te k'alal taluk ta sba te balumilal, te la yich' majbeyel te spate, te la sbulbeyik te yisime, te la stujbataybeik te sit yelawe, te la sjutbeyik te sk'abe, te smoch bakele, te yakane, te sjole. Bi yu'un ta ak'op, amado hermano, ja' te la stojbotik spisil a te jmultike. Ja' yu'un la yal, ja' te mach'a laj yich' jojk'anel ta cruz te', ja' me a-abogado ta ora ini, xchi. Porque stojbeyejatix te amule, stojbeyejatix spisil te bin a te chopol yak apase. Pero ja' nax ya sk'an ya xk'opojat ta antes te ya xk'oht te acusación te xchie. Ma jna', hermanos, repente ma ba yak ta chiknajel bin a te ya kale, hermanos, pero te bin bayel sk'oblale, ja' te ya jna'tik te lom k'uxotik ta o'tanil yu'un te jtatik Diose. Te ja'at te ay bin chopol la apasix o la chopol la jpasixe, te manchuk ya kaltik te ja' ma xbonix ta templo yu'un. Porque bayel buelta jich ya sk'opoj te pukuje: Tojowan ya xbon ta templo, ma xtojobon, ma tojil winikon, ma tojokon ta antsil, ma xtojobon. Yu'unix ma ku'unuk a te kolele. Ay xchihotik, amados hermanos, porque una vez más ya kal, te pukuje antes yu'un yak apas te bintik chopole, ya spasat empujar te pukuje. Pues ¿cómo lo sabes?, xchiwan. Hermano, soy carne. Antes de que usted peque, el acusador, amado hermano, te incita a que lo hagas o lo pongas en práctica, lo que él quiere que pongas en práctica. Ma jna' teme ya ya'bat un deseo, amado hermano, para pecar. Pero ¿sabes qué pasa después de que hayas caído, amado hermano? Como que ya, bit'il xkaltik, como que ya apas arrepentir. Ya xtal ta ajol, bistuk la jpas y ma lekuk ta pasel. ¿Y cómo no sentiste antes de pecar, pe? Bi yu'un ma ba laj apas sentir antes to? Porque hermanos, te pukuje ja' te mach'a sk'an la spasat acusar, la spasat empujar. Y k'alal k'oatix a te ta mulile ya xjajch te mach'a la stenat baele, amado hermano, ja' nix mismo ya slejat, ya sk'exlaltesat. Ma me xch'ay ta awo'tan. Ya to bal ana' te la xk'ayojinat ta stojol te Diose. Yak apasbe ya'tel te Diose. Ilawil ta ora ini bin a te la apase, laj apas te bintik ma lekukixe. Hermanos, ya xjajch te acusación. Pero mach'a a, ja' nix te pukuje. Pero ya yal te sk'op te Diose, amado hermano, te ja'at te jich k'ot ta akuentae, la' me, k'opona me te abogado awu'une, xchi. K'opona me te abogado awu'une. Ja' yu'un, amado hermano, yo Jiménez, antes te ya xk'ot te ya jpastik te mulile, ya spasotik empujar te pukuje. Y k'alal laj apasix a, el mismo pukuj ya spasat acusar, amado hermano. Ya xjajch remordimiento, bistuk la jpas, si ma lekuk ta pase. Mayuk sbujts' k'inal yak awa'iy. Chopol k'inal ya awa'iy, mayukix sbujts', como yak ana' te ma lekuk te bin a te la apase. Pero te Diose, amado hermano, en su amor ya yal: Ja'at te jich ayate, xchi te Diose. Ma me xch'ay ta awo'tan te ay ka'beyat jtul abogadoe, xchi. Nojpijan me ta stojol te abogado awu'une, xchi me jk'oblaltik ja' sakub k'inal ini, kermanotak. Ma jna' bi yu'un te jich ya jnoptik ta ora ini, amado hermano, pero ja' ana'oj atukalik bit'il ay te akuxlejalike. Porque ya yal ma me ja'uk nax mulil te yakubele, ma me ja'uk nax mulil te elek'e, ma me ja'uk nax mulil te me ya ka'iytik milawe. Porque ya yalbotik te sk'op te Diose, ay ta ilimba, ay ta toybajil, amado hermano, mulil abi. Ja' yu'un ma jna' banti wan ayotik, amado hermano. Cada uno sna'oj sok Dios banti wan yajlat te ja'ate. Porque hermano, es que te jo'one mayukix mulil ta jtojol, wokoyal Dios, hermano. Pero ila me aba bin ut'il ayat, pisil ba ora laj ak'opon te Diose. Pisil ba ora laj ataj ta k'oponel te jtatik Dios ta sakubel, ta ojel k'ajk'al, k'alal ya xwe'at, k'alal ya, hermano, xwe' x-uch'at, laj bal awalbe wokol te Diose. K'alal ya xwayat, k'alal ya xjajchat, laj bal awalbe wokol te Diose. Jayeb buelta la ak'ayojtay te Dios k'ax te k'ajk'ale, jayeb buelta la, hermanos, bayel buelta ma jna'tik te Diose. Animal ya xjajchon ta jwayib, ya xboon ta ka'tel porque la stsalonix tiempo. K'alal ya xjulon ta jnaje, como mero bayel jwi'inal, ya xjujtsajon, ya jluch te jchenek'e, ya xwe'on y ma ya kalbe wokol te Diose. K'alal ya xwayon ay ma ya jna'ix te Diose porque lom lujbenon, ja' xanix ya jk'an ya jmejts'an jba y punto. Jich la jkuy jba te mayuk mach'a te jalbeyel wokol ya sk'ane. Y bin nok'o jpasbel abi, ja' te ya jpas ignorar xkaltike. Te ya jkuy te jo'on nax ta skuenta kip te ju' ku'un spasel te bin ju' jpasbele. Y yak jpasbeltik hacer un lado te Diose, mulil abi, kermanotak. Ja' yu'un ya kaltik bayel banti ya xjtajtik te faltae, kermanotak. Pero Diosuk ak'a skoltayotik, amado hermano. Diosuk ak'a skoltayotik ta yilel, ta snopel spasel y ta sk'ohtesel ta pasel. Y te manchuk me xch'ay ta awo'tanik te ayotik me ta ora in te jujun Santa Cena ja' jun juicio, ich'el ta k'op. Te banti ya ya'bat una oportunidad te abogado la', jalbon spisil te binti la te apasoje. Yu'un me ya xk'asestik bal te k'op ta stojol te Dios Tatile, y libre me ya xjilat, xchi. Ma ba yak awich' pasel condenar, hermanos. Kiltik xan te yu'un chebuk xan versículo, jich jalbot yu'un te Jesús: Yo'tik julemix kolel ta na ini, xchi. Como ja' nix sts'umbal Abraham, como te Nich'anil ay ta skuenta winik tal sle sok tal skoltay te mach'atik ch'ayemik, xchi. Awoy, amado hermano. Como te Nich'anil ay ta skuenta winik tal sle sok tal skoltay te mach'atik ch'ayemike, xchi. Ya kil ta ora nax te yane y te ya xnojpijotik bahel ta spasel te Santa Cena, kermanotak. Jich ya yal: Te mach'atik ayik ta mesa sok talel k'axel jajch yalbe sbajik. Mire, hermano, mire. Teme ma la apasan entender todo lo demás, no te preocupes, ma xapas pena teme ma k'ot ta awo'tan te bin a te la jkalbeyex tal te naxe. Pero te versículo ya yal jich: Te mach'atik ayik ta mesa sok, xchi. O sea, te Kajwaltik jutsul ta mesa sok ay mach'a jokinbil yu'un. Pero ya yal: Talel k'axel jajch yalbe sbajik, xchi. O sea, jajchik ta ch'in k'op, muken k'op. Mach'a ini te ja' nix jich ya spas perdón te muliletik. Oye, amado hermano, xchijik. Te mach'a jutsulik te ta banti ay te Jesús, amado hermano, te ya kilbelik te jutsul ta mesae. Ja' yal te sk'op te Diose. La spasik sorprender, amado hermano. Bi yu'un como te Jesús ja' yal: Mayukix amul, xchi ta k'op. Ja' yu'un a sjojk'obesik mach'a a ini te ja'nix jich ya spas perdón te muliletik, xchijik. Pero te Jesús la yalbe te antse: Ta skuenta sch'uhunel awo'tan kolematix, jun awo'tan xbajat, xchik. Away, amado hermano. Ta skuenta sch'uhunel awo'tan kolematix, jun awo'tan xbajat, xchi sk'oblal te ants te ay ta wokole. Pero te ants winik te te' sjokinej a te Jesús te banti aye, wotz'etik ta k'op teme jich ya xk'opojexe. Bayel bin a stut mukinjalik, ila ja' te winike ya la spas perdón. Ya la sch'ay te mulile, xchi. Mach'a wan a che, ma sna'beyik sba, amado hermano. Ma la sna'beyik sba te winik te te' ay ya kilbelike te ja' snich'an te Dios te lom bayel yu'ele, te spisil ya xu' yu'une. Pero ta ora ini te ja'ate, te bin a te ya jk'antike, kermanotak, o te ya sk'an yo'tan te Diose, ja' te ya jna'tik, amado hermano, te snich'an te Dios te li' ay ta koliltik ta ora ini te ya yik'otik a te ta we'ele. Ay yu'el yu'un ya sch'aybat ta yo'tan te amule, ya stupbat te amule, te ya yak'at ta libre yo'tik teme ay bin a te la apas te ma lekuke. Yo'tik ya xjilat ta libre. Aunque ya xtal xan te contra te ya xtal slebat amule, pero firmado ayix, kermanotak, te libertad awu'une, amado hermano. Y banti ya jtajtik te wa'e? Ta sch'ich'el Cristo, kermanotak. Ta sch'ich'el Cristo ya xjilotik ta libre. Ta skuenta sch'ich'el Cristo, amado hermano, ya xtupbot te amule. Ta skuenta sch'ich'el te Cristo, amado hermano, limpio ya xjilatix. Ay wan mach'a ya yilat y ya la xbajt ta templo, pero si la jkil jich, pero la awalix ta stojol te Dios awu'une, la yak'atix ta libre. Ma jna' teme xchiknaj, amado hermano. La ataj amul k'ax talel te uje. La ataj amul k'ax talel semana. Ay wan mach'a la yilat te ta fuerae, ay wan mach'a la yilat, ay wan entre hermanos la jkil jbatik. Ila la awil a mine. Ja' animatik, hermanos. Pero teme yo'tik yak awal ta jamal spisil te bin a te la apase, libre ya xjilotik ta skuenta sbijil Kajwaltik. Y teme ay mach'a ya xjajch slejat xan ta k'ope, bin kocheltikix a, ja' sk'oblal te la jpastik cuenta sok te Dios ku'untike. Te firmado ayix te libertad awu'une, amado hermano. Ja' yu'un te consejo te bayel vuelta ya yak'otik ya jnoptike. Cuando veas a un hermano que cayó, no lo juzgues. Kojey cha'jey nok'olotik ta nojptesel talel ta, amado hermano, ta sk'op Dios. Manchuk me o jpukbetik yalel teme ay mach'a yajle, amado hermano. Porque ¿sabes qué es lo tremendo, amado hermano? Según bin ut'il ya yal te sk'op te Diose, teme ay mach'a jtulukotik li' te juxp'ij ta mulile, te la spas te bintik ma lekukix ta pasel sk'oblal y chikan ta ilele, y te ja'ate ora och apas acusar, amado hermano. Ora och apukbe sk'oblale, amado hermano. Y ja' xan teme hermano te mach'a yal, nojpij me tal ta stojol te s-abogado y la me sk'opone, kermanotak. Y pasbilix perdón yu'un te Diose y te jo'otike nok'o jpukbetik sk'oblale, obo jbajtik, kermanotak. Obo jbajtik, jich ya xk'ootik te bin ut'il te, hermanos. Ja'ix Dios ya spas cuenta sok jo'otik teme ma ba jtsajtaj jbatik. Ja' yu'un bin a sk'an ya jpastik teme ay la awil, la jkiltik o ay mach'a juxp'ij ta mulile, kermanotak, o yal ta mulile jich kaltik. Ja' nax k'opontik Dios, koltaya Kajwal. Koltayboni ja' hermano, ok'atay aba ta stojol Dios, pero k'oponbeya Dios te awermanoe. Pero manchuk jpastik te ya jpukbetik yalele, porque hermanos, ma lekuk ta sit te Diose. Porque mach'a nax a te ya spas acusare, ja' te pukuje. Y teme jo'otik ya x-ochotik ya jpastik acusar ejuk te kermanotaktike, hermanos, mach'a wan snich'anotik abi. Ay, kermanotak, ta ora ini si me ayudan los hermanos que van a repartir los elementos, ay yal te sk'op te Diose. Pasa cuenta. Hoy hay sentencia donde va a depender de usted si quiere salir libre, kermanotak. Porque li' ma ba ya yal te yu'unix jich la apas, yu'unix chopolat a, ban ta cárcel, ma ba xchi. Yo'tik yak smajlibel te Tatik Dios te ya xk'opojotik ta tuhlutuhl, ya awal ta jamal bin yilel te akuxlejal. Mero toy ba winikon, toy ba antson, mero bayel ya x-ilinon Kajwal. Xchihukotik ta stojol te Diose. Manchuk xk'exawotik ta yalbeyel te bin a te jnecesidadtik te abogadotik, amado hermano, y ja' Dios ya skoltayat. Ja' Dios ya yak'at ta libre. Ja' Dios ya spas firmar te libertad awu'un ta ora ini. Te mayukix mach'a ya xtal spasat acusar, y teme ay to mach'a la sjach sk'ab ta atojol yu'un ya spasat acusare, ja' yilix sba sok Kajwaltik abi, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini, kermanotak, te bin a te la jnopbe te sk'op Dios, te ay j-abogadotik, amado hermano. Ay abogado ku'untik ta skuenta sbi Kajwaltik Jesús. Ja' yu'un ta ora ini ya jpastik ta invitar te hermanosetik te ya spasik repartir te elementos. Pero un antes te k'alal yak atuuntestik, ya jwe'tik te waje sok ya kuxtik te copae. Ma me xch'ay ta awo'tan, amado hermano, te ya yal te sk'op te Diose. Tsajtaya me aba. Te k'alal la yal te ya jtsajtay jbatike, jala me te amule, xchi me te sk'op te Diose. Ja' me nok'o yalbel abi, jala me te amule. Chola te amule. Li' ay ta kojleltik te j-abogadotike. Y hermanos, yo'tik nix ya xjilat ta libre. Porque bayel vuelta, kermanotak, ya yal te sk'op te Diose te ay ya xtal te bin k'uxik ta jbak'etaltik, ay ta skaj jmultik. Ay ta skaj te bintik chopol jpasojtik, te k'ux oboj jbajtik ta chamele. Pero teme yo'tik ya jpastik cuenta sok te Kajwaltike, te j-abogadotike, amado hermano, yo'tik nix ya xjilat ta libre. Y te k'alal ya jwe'tik te waje, ya yal sk'op Dios, teme ma ba yak atsajtay aba te k'alal yak awe' te waj sok yak awuch' te copae, ay bayel mach'a wayemix, te xchie. Ay bayel mach'a ya xlaj yipik yu'un, xchi. Entonces teme yak awal ta jamal te amule, y yak awe' te waje, y yak awuch' te copae, ya me xlekubat a te ta chamel teme jich ya sk'an yo'tan te Diose. Ya me stsak yip te abak'etale. Porque jich ya yal ta sk'un Dios. Por eso muchos se debilitan, te xchi. Físicamente y espiritualmente nok'o yalbel abi te ay mach'a ya xpejk' ay yip. Pero también ay mach'a ya xchebaj yo'tan ta skaj te ma ba la yich'be skuentail bin ut'il la spas o la stsak te bin chajpanbil ta mesae, kermanotak. Pero ta kal xan jun vuelta, ana'oj atukel bin ut'il ayat ta stojol te Diose. Ja' nax nojpijan, jala ta jamal, k'antik koltayel yu'un te j-abogadotike. Y te Dios me skoltayotik, amado hermano. Dios me ya skoltayotik. Ja' me ma xch'ay ta awo'tan abi, amado hermano. Ya yal sk'op Dios, teme ay mach'a ya sta smul, xchi. Gracias. Teme ay mach'a ya sta smul, ay mach'a ya xk'opoj ku'untik ta stojol te tatil, xchi te sk'op te Diose. Ay abogado. Tenemos abogado, amado hermano. Experto. Un abogado experto. Y te bin bayel xa más bayel sk'oblale, amado hermano, que ese abogado ya pagó por ti. Sentenciado ayatix a, porque ya yal sk'op Dios, destinados a morir por causa del pecado. Ta skaj te amule chapalix ak'oblal te ya xlajate, xchi. Pero tal te Diose la stikunbat talel te abogadoe, la yak' sba ta milel para que usted y yo ma ba ya xlajatix, sino que ja' la yak' sba ta lajel para que usted y yo ya xjilotik ta libre. Así es que, kermanotak, hoy, después de que k'alal ya jwe'tik te waje sok ya kuxtik te copae, te Diose ya me yich' pasel firmar te alibertad. Ja' nax jala me spisil. Teme ma xana'ix te amul, ja' nax Kajwal, ma jna' banti jowiyon. Pero teme ay awiloj atukel te banti jowiyone, pason perdón, xchi anax ta stojol te Diose. Y Dios me ya skoltayotik, kermanotak. K'alal jutsul ta mesa te Kajwaltik la stsak te waj, xchi. La spukbe te jnopojeletik yu'une y la yal: We'anik, xchi. Ja' señail te jbak'etal, ja' waj ini, xchi, te ya yich' ejchentesel yu'un sk'uxulex ta ko'tan, xchi. Pero también ya kiltik, amado hermano, te waje ja' señail te ay bin ut'il ya xcham te bintik k'ajyemotik a te ta spasele, kermanotak, te bin ya smulan yo'tan te bak'ete. Ja' te spasel te mulile. Pero jk'ambetik Dios, kermanotak, te k'alal ya jwe'tik te waje, ay bin ya xjil ku'untik spisil te bin chopol ta pasele, amado hermano. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jk'ambat ta skuenta sbi Kajwal Jesús te ja' abogado ku'unkotike, Kajwal. Te k'alal ya jwe' jtuunteskotik te waj sok te copa, manchuk stoyojibuk a jmulkotik ya xk'ojt, Kajwal. Ya kalkotik ta jamal te jmulawilonkotik sok ja' kermanotak ini. Bayel ya xjowiyonkotik. Yantik yilel banti ya jta jmulkotik ta tulutul, ta k'ajk'al, ta ajk'abal. Pero wokol awal yu'un, kuxul Dios, te yutsil awo'tane, te sk'uxul awo'tan, te awa'beyjonkotik, te abogado ku'unkotike, Kajwal. Ja' yu'un jich ya me jk'anbat ta ora ini, Kajwal, spisil te mulil te ay ta jtojolkotik como pueblo, te ay bin ut'il yak alok'esbonkotik bael a, Kajwal, melel ya kalbekotik ta jamal te ma xtojobonkotik ta kuxinel. Mul awilonkotik sok ja'i, kermano, ta k'inal, na'bon yo'bolil jbajkotik ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. Ja' yu'un jich, Jtat, ya me jtuunteskotik te bintik chajpanbilixe. Pero ak'a me chiknajuk ta jkuxlejalkotik te yutsilal te bin a te ya jpaskotik ta ora ini, Kajwal. Awokoluk, kuxul Dios, ch'ul Espíritu Santo, koltawonkotik, koltayawonkotik sok ja' pueblo te lilamal ta ye'tal awok ta ora ini, Jtat. Ja' jk'optik ta atojol jich, Jtat. Muk' Diosat, te ay te ch'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Jwe'tik te waje, kermanotak. Comamos del pan. La yal sk'op Dios te k'alal la lajik yo'tan ta we'el, la yalbe wokol xan te Diose, y la stsak te copa, la spukbe te jnopojeletik yu'une. Te banti la yal: Ja'i copa ini ja' señail te jch'ich'el, xchi, te ya yich' malel skuenta yach'il chapbil k'op, te xchi. La jwe'tik te waje. Te la jk'anbetik te Dios te ay bin ut'il ya xjil spisil te bintik xjil ku'untik spisil te bintik ma lekuk ta pasele. La awalix te amule. Ya confesaste, por decir, le llamamos así. Pero el Señor ya yalbotik ta ora ini, ya jpas yach'il trato sok ja'at. Te banti ya ka'bat ta na' que tus pecados la jtup'ix, xchi te Kajwaltike. K'ambetik Dios te ja'uk te sch'ich'el representado en esta copa. Yakuk x-och ta jvenatik, kermanotak. Yakuk sjeltabotik te ch'ich'eltik te lom bayel ya stoy sba, te bayel ya x-iline. Ja'uk ya x-och te ch'ich' te bin ut'il yu'un stukel te ma sna' ilinba, te manso y humilde xchiukotik. Y te ch'ich', amado hermano, ya ya'bat oportunidad yu'un te kuxlejal skuenta sbajtel k'inal. Y jichuk ya xk'oht ta jkuentatik. Tomemos de la copa, amado hermano. Jalbeya wokol, hermanos. Kalbeytik wokol. Es que yo ya le entendí, amado hermano, bich kalbat. Después de que tomaste el vino, la yich' pasel firma, quedas libre. Kajwaltik ya yal, quedas libre de todo pecado, xchi me te Kajwaltike. Entonces kalbetik wokol, amado hermano, agradecele a Dios. Kalbetik wokol awal, Kajwal. Wokol awal, kuxul Dios. Wokol awal, Dios Tatil. Wokol awal, Kajwal Jesús, te bin ut'il la awak' aba ta lajel ta cruz yu'un sk'uxulon ta awo'tan. Wokol awal yu'un te la atojbon te jmule. Wokol awal yu'un te la atupbon te jmule. Wokol awal yu'un te ya ach'aybon ta awo'tan spisil te bin chopol jpasoje. Wokol awal yu'un, kuxul Dios, te bin ut'il yo'tik ya xjilon ta libre, Kajwal, ta skuenta ta ach'ul ch'ich'el te la jtuunixe, xchiukotik ta yalbeyel te Diose, amado hermano. Jalbeya te wokole de manera personal. Jalbeya wokol, Padre amado, en el nombre de Jesús. Gracias, papito lindo. Gracias, amado Jesús. Gracias, maravilloso Espíritu Santo de Dios. Gracias por tanto amor y tanta misericordia. Wokol awal yu'un te yutsil te sk'uxul te awo'tan te lom uk'e. Wokol awal yu'un, Jtat. Wokol awal yu'un, en el nombre de Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Y gracias, maravilloso Espíritu Santo de Dios. Amén.